Malam Pak Ustaz, saya hendak tanya yang ada kaitannya dengan kuliah pagi tadi. Ya, di beberapa hari yang lalu, yang tanya ini bertanya pada Ustaz, apakah definisi ibadah? Adakah definisi atau contoh lain daripada sembah yang kita fahami sembah itu salat atau sembahyang? Walhal sembah kubur, berdoa pada si mati. Ada juga hadis mengenai orang-orang yang mengambil rahib-rahib sebagai sesembahan mereka apabila perkara halal diharamkan dan sebaliknya. Selain ini, ada lagi ke contoh sembah yang haram? Hadirin dan hadirat, dalam bahasa kita Melayu, selalu sembah itu terjemahan daripada ibadat. Allah berfirman dalam surat Az-Zariyat ayat 56, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka menyembah aku. Liya'budun, agar mereka beribadat pada aku, selalu diartikan agar mereka menyembah aku. Okey, bagus pertanyaan ini. Ustaz pernah sebut sebelum ini, makna ibadat pada asalnya menurut bahasa iaitu merendah diri. Az-zullah, merendah. Tidak sombong, tidak takabur. Sebagaimana sombong dan takaburnya iblis. Dalam kuliah subuh yang akan datang insya-Allah, Ustaz akan bahas dengan lebih detail lagi makna ibadat. Walaupun Ustaz dah pernah sebut sebelum ini, ibadat ada 4. Ada ibadat hati, ada ibadat lidah, ada ibadat badan, ada ibadat harta. Contoh-contoh yang disebutkan tadi, ibadat dia juga membawa makna taat, patuh. Itu sebabnya ada istilah dalam bahasa kita, oh, dia itu telah mempertuhankan harta. Dia telah menyembah harta. Menyembah harta itu terlalu terpengaruh dengan mengumpul harta agar banyak, tak kira halal ke haram, selalu diartikan dia telah mempertuhankan harta. Sama dengan dia telah menyembah harta. Itu sebabnya ketika seorang sahabat yang bernama Udi bin Hatim. Udi bin Hatim ini latar belakangnya beragama Kristian Nasrani. Kemudian dia memeluk agama Islam. Alhamdulillah. Setelah memeluk Islam, dia terjumpa ayat. Ayat itu berbunyi, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbabam min dunillah. Wal Masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilaha wahida la ilaha illahu subhana amma yusyrikun. Bunyi ayat, mereka telah mengambil pendeta-pendeta mereka, rahib-rahib mereka, sama ada Yahudi atau Nasrani, sebagai
Tuhan yang disembah selain daripada Allah. Mereka juga telah menjadikan Isa putra Maryam untuk disembah. Padahal tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Maha suci Allah dari apa yang mereka persekutukan. Ketika ayat ini turun, Udi bin Hatim bertanya, "Ya Rasulullah, sebagaimana Tuhan maklum, dulu kan saya beragama Nasrani Kristian. Kami tidak menyembah pun Isa. Mengapa ayat ini mengatakan kami telah menyembah Isa putra Maryam? Pada kami tidak menyembah." Ini untuk memahami makna menyembah ini ayat ini. Surat At-Taubah ayat 31. Coba dengar apa jawab Nabi. "Wahai Udi, yang dimaksudkan oleh Allah dengan menyembah di sini adalah taat, patuh. Orang-orang Nasrani di dalam Quran disebut hukum hakam, ini halal, ini haram. Tapi mereka telah robah hukum halal yang Allah sebut, mereka robah menjadi haram. Yang haram mereka robah menjadi halal. Lalu orang-orang Nasrani ikut saja perubahan-perubahan yang telah dibuat oleh pendeta-pendeta dan rahib-rahib mereka. Itu yang Allah maksudkan dalam ayat ini, mereka telah menyembah rahib-rahib mereka. Itu sebabnya bila kita buat contoh, ini bukan menuduh ya. Allah dah sebut dalam Al-Quran, wa ahallallahu al-bai'a wa harramar riba. Allah telah halalkan jual beli dan Allah telah haramkan riba. Ini memberi makna confirm secara putus qat'i, pasti haram, riba itu haram. Taruhlah 10, 50, 100 tahun yang akan datang, timbul fatwa dari mana-mana mufti yang diangkat zaman itu. Umpama ya, hari ini riba hukumnya halal, umpama. Lalu ada dari kalangan umat Islam yang mematuhi fatwa dari mufti tersebut atau ulama tersebut. Itu bermakna orang Islam itu telah menyembah mufti. Telah menyembah mufti. Allah letakkan hukum riba itu haram dalam Quran, dia robah. Bila ada orang Islam yang percaya dengan pandangan mufti yang bercanggah dengan ayat Quran, sama hukumnya dengan dia menyembah mufti. Menyembah tidak semestinya rukuk dan sujud. No. Menyembah dengan makna menuruti. Coba lihat ayat 60 dari surat Yasin. Alam a'had ilaikum alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Bukankah aku telah berjanji denganmu, hei anak cucu Adam, supaya kamu jangan sembah syaitan, sebab dia bagimu adalah musuh yang nyata. Bukan sembah syaitan maknanya kita sujud dan rukuk depan syaitan, bukan. Segala bisikan dan rayuan syaitan kita ikut, sudah termasuk ke dalam telah menyembah syaitan. Ini yang dapat Ustaz jawab. Apa itu definisi sembah atau ibadat? Sebenarnya tidak begitu tepat diartikan ibadat itu dengan sembah. Itu sebabnya dua orang pakar bahasa Indonesia yang pernah datang ke Malaysia dulu-dulu tahun 80-an mengajar bahasa,
Di Malaysia, sempat Ustaz tanya, doktor, namanya Dr. Daniel, sebagai orang yang pakar bahasa, betulkah apa yang saya dengar dari seorang ulama, Profesor Hasbi As-Siddiqi, dalam kitabnya Pedoman Salat? Kata beliau, sembahyang itu berasal daripada perkataan sembah dan hiang. Sembah macam biasa, sembah. Yang itu adalah nama dewa, yaitu dewa orang-orang Hindu zaman dahulu yang namanya Hyang, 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 Hyang. Dia adalah terjemahan daripada salat. Doktor tersebut menjawab, betul. Itulah asal usul perkataan sembahyang, terjemahan daripada salat dalam Islam. Terjemahan itu membawa makna syirik. Oleh sebab itu, Ustaz berpesan dari dulu lagi, bagi kita yang ingin mengajak anak, nak, bangun nak, salat, tolong jangan gunakan lagi istilah sembahyang nak, sembahyang subuh nak. Sebab kita dah faham makna sembah itu ditambah hiang menjadi sembahyang, sembah dewa. Kalau orang Kristian, orang Buddha, orang Hindu, orang Majusi menggunakan istilah sembahyang, terserah, sebab mereka memang syirik. Tetapi kita sangat anti dengan syirik. Oleh sebab itu tolong jangan gunakan lagi istilah sengaja aku sembahyang zuhur, no. Sengaja aku salat zuhur kalau niat, sengaja aku salat subuh. Salat ganti dengan salat. Kalau saum diartikan dengan puasa, tak banyak beza. Kalau zakat, ya zakat. Kalau haji, ya haji. Kalau umrah, ya umrah. Kalau salat, tolong jangan gunakan lagi istilah sembahyang. Kalau kita dah faham. Hadirin dan hadirat, dulu-dulu karena tak tahu, tak ada hukum. Tapi setelah mengetahui, dari situ asal usul perkataan sembahyang, tolong, harap sangat. Jangan biasakan istilah itu. Biasakan istilah salat. Kamu sudah salat, nak? Ayo salat sekarang. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya.